Bingkatarekah piqueyinglar Sumebarna narkoba di Jero lembaga Pemasyarakatan atau lapas Jelekkong Kecamatan Balenda Kabupaten Bandung tim gabungan Anungawengku BNN Polesta Bandung Turta petugas Lapas ngalakonan razia dadakan kassakumna warga binaan sanajan Tekatoyane warga bin anu positif make narkoba petugas gabungan manggihan pakkas deket Adung ngahaja di tenden di Jero kamar Lapas. Petugas gabungan anu ngawengku Badan Narkotika Nasional atau BNN Polresta Bandung katut petugas lapas melakukan razia dadakan Kasakumna warga binaan di Lembaga Pemasyarakatan Kelas 2 Jelekong, Kecamatan Balai Enda, Kabupaten Bandung. Eta razia anu dilakonan kutim tim gabungan teh di seorang pikeun nyinglar sumembarna narkoba di jero lapas. ajaan Ukonan kas sakkumna warga binante ngaweng kutes urin pemeriksaan kamar sarta pemeriksaan lomari. Dimasarkan has Asia pemeriksaan kamar petugas gabungan mangihan Turtanyitapakkak seket jenantna bahan sapuratina turgaja dit tenden ku salah seorang warga binaan di jero kamar. kepala lembaga pemasyarakatan narkoba kelas 2 jelekong Gungun Gunawan nembraken sakumnawargabinaan anu ayah di Lapas nakawilang kooperatif yang haupan etah kagiatan razia direnang yembohan Ka Panggih napak Kakak seket Tijaro lapas ge diminimalisasi poie Sabtu jeng Minggu mangkukna masalah nanti Pak kok masih ada oknum gitu ok tapi secara keseluruhan tadi bisa kita lihat sendiri kan. Dan ini ternyata walaupun hari Sabtu kemarin kita sudah rajia, masih muncul lagi dibuat baru. Tapi dalam bentuk sajam-sajam yang yang praktis insiden insidental mereka buat. Ada gagang sendok dibuat bisa menjadi pisau. Gagangnya dibuat dari gagang bekas korek gas. Ngaliwatan eta kegiatan raja gabungan di lapas narkoba kelas 2 Jelekong teh dipiharap bisa nambah rasa tumanina turta keamanan di jero lapas. Reji Tiap Rasaja, Bandung TV.